Queridos hermanos en el Señor, desde Creciendo en la Fe, el canal de Dios en YouTube, donde te hablamos de Dios y te llevamos a hablar con Él a través de la oración, promesa de Jesucristo. Vamos a clamar en este momento a Dios para que nos libre de todo mal. Y que podamos entender, hermanos, que Dios sí escucha nuestra oración. Y cuando en nuestro corazón hay la plena certeza de que Él nos escucha, cuando hay el deseo de entablar una relación sincera y estrecha con Cristo, que ha prometido estar en medio de nosotros cuando dos o más aquí en la tierra nos pongamos de acuerdo para en oración pedir a nuestro Padre. Dijo nuestro Señor Jesús que Él nos escuchará y nos concederá. Y agregó el Señor y dijo: porque donde dos o más de ustedes se reúnen en mi nombre a pedir a mi Padre en oración, allí en medio de ustedes estaré yo, en medio de ellos estaré yo. Gloria a Dios, y es palabra de Dios, es promesa de nuestro Señor Jesucristo. La vida pasará, pero la palabra del Señor será eterna. Cielo y tierra pasarán, pero las promesas de nuestro Señor se cumplirán. Y desde Creciendo en la Fe, queremos invitarte a que puedas descubrir a ese Jesús que realmente resucitó, que vive y es quien nos da la vida. Que podamos creer que vino al mundo para revelarnos el perdón de nuestro Padre, la promesa de una vida nueva y eterna, allá donde vive Dios, un mundo nuevo, un mundo que no podemos ver por ahora, y que llegaremos ahí después de la muerte, y basta creerlo, y basta agradar a Cristo, y basta vivir amando, para que un día podamos alcanzar la eternidad. Y ahora vamos a clamar a Dios, y vamos a pedirlo con fe, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Espíritu Santo, Señor y dador de vida, fuente de esperanza, dulce huésped de mi alma, luz de potente consuelo y guía de mi alma, inunda mi cuerpo, mi alma, mi mente, mi corazón. Ven, Espíritu Santo, elevo mis brazos al cielo, elevo mi mirada a Cristo y te pido, lléname de esa fuerza viva de tu amor. Restaura, Señor, mis fuerzas perdidas. Ven, Espíritu Santo, sabor que endulza mi vida fraterna, impulso que me ayuda a avanzar en este camino espiritual, a permanecer con ese deseo de caminar por ese camino estrecho del que nos habló Jesús, y donde a pesar del cansancio y la adversidad, si agradamos a Cristo, podremos un día con Cristo alcanzar la eternidad. Ven, Espíritu Divino de Dios, bajo tu manto me cobijo, bajo tu luz permanezco. Busco en ti encender la llama de tu amor en mi fe, que pueda yo conocerte y alabarte, que pueda yo reconocerte y adorarte, que sienta gozo con tu presencia santa, que no me aflija
con el sufrimiento ni con la angustia de este mundo, porque es por el precio de nuestro pecado que podamos creer, Señor, esperando en esa vida nueva, y que con tu auxilio divino encontremos la paz en nuestros días. Que no me aflija, Señor, con el sufrimiento, porque siento tu presencia y tu amparo. Ven, Espíritu Santo, en este momento de mi vida, cuando las dificultades acechan y roban la esperanza, y cuando siento que mi fe se desmorona, cuando miro, Señor, mi pecado y me avergüenzo de mi poca lealtad a ti, aún manchado, Señor, te busco y me respondes. No me rechazas, no huyes de mí como mis enemigos. Tú, amado Dios, que eres amor, tomas mi mano y me llevas hacia ti. Tomas mi mano y pone paz en mi corazón. Toma mi mano, oh Dios Altísimo. Sujétame, levántame. Junto a ti yo quiero caminar, oh Espíritu de Luz, y a mis pasos en todo este camino, que no me distraiga con los encantos del mundo. Aunque parezca imposible apoyar mis pies en el camino rocoso, quiero caminarlo contigo. Hoy reconozco todas mis debilidades, Señor. Pecador me concibió mi madre. Y sin querer mirar atrás, pero totalmente arrepentido, vengo ante ti para que impulses mi vida, mi alma, mis pensamientos por tu senda de misericordia, por tu camino de luz y de verdad que conduce a esa vida nueva. Oh Padre Dios, glorioso y santo, en el nombre de Jesús os ruego que mis oraciones lleguen a tus oídos y que mis lamentos puedan acabarse, porque tú tienes todo el poder, porque Satanás te conoce y te obedece y te teme, Señor. Apártalo de mi camino. Aparta de mi camino toda la maldad y a sus demonios, y que mis lamentos puedan acabarse. Sé, mi Dios, que soy pecador, que no soy ni siquiera digno de tu mirada, pero confío en tu amor misericordioso, ese amor que es capaz de perdonar a quien no lo merece, y me postro de rodillas ante ti, mi Dios suplicante, que tu poder me salve, que tu poder me transforme. Mis manos elevo a ti, oh Dios, glorioso Rey celestial. Mírame con compasión y ayúdame a ver el camino verdadero, que pueda yo rectificar mis errores, esos que me llevan a caminar los encantos del mundo a mi manera, y me olvido de tu ley y lo justifico. Perdón, Señor. Confío en tu insondable misericordia, en tu gran poder de Dios omnipotente, trino y santo, puro y divino, creador de este indigno pecador arrepentido, Señor. Y confío que con esta oración hecha con esa fuerza poderosa de tu amor y en la plena confianza de que me escuches, te doy gracias y te encomiendo mi necesidad. Escucha mi corazón, Señor, lo que hoy te clama. Escucha los corazones de estos hermanos que aquí en el nombre de Jesús, Padre glorioso, nos postramos también a pedirte y a suplicarte en este camino. Aquí venimos ante ti, oh Padre, agotado, agobiado, cansado, Señor. Y porque tú lo permites y te damos gracias, postrados ante ti, suplicamos de tu auxilio divino, Señor. Tú todo lo puedes, Cristo amado. Tú todo lo transformas en un instante. Tú sanabas a los leprosos en un instante. Levantabas a los muertos, hacías maravillas que nadie ha podido hacer, solo tú, Dios.
y prometiste tu cuerpo y tu sangre en la partición del pan cuando unidos. Prediquemos nuestra fe y fortalezcamos esta confianza en que en un lugar del universo estás, Señor, en el reino de los cielos. Yo creo, Señor, en ese reino nuevo y creo que Jesucristo es tu Hijo, Padre. Mírame con compasión que soy pecador. Aquí estoy suplicante en estos momentos en que la angustia me arrebata la fe. Aquí vengo en este momento cuando siento que no me escuchas, Señor, cuando creo que ignoras mi dolor y mi agonía y mi sufrimiento. Y aquí vengo una vez más ante ti suplicante, perdona mi poca fe, mi Dios, aumenta mi fe. Ayúdame a tener la fe necesaria para que tu gracia me alcance, Dios omnipotente, oh Padre de los cielos. Aquí estoy, hazme nuevo en ti. Ayúdame, Señor, tú que tienes todo el poder. Quiero ser como tú quieres que yo sea. No he sabido hacerlo y te pido perdón. Perdón, Señor. Perdón por cada momento en los que te he fallado. Perdón por cada momento en los que he hecho el mal. En muchos he dejado de hacer el bien. Te ruego, mi amado Señor, ten piedad y misericordia de mí. Ten compasión, mi Señor, porque la carne es débil, porque las acechanzas, Señor, nos quieran robar el reino nuevo. Porque la tentación acecha, Padre Dios, alzo mis manos al cielo y os ruego, envía a tus ángeles. Que me custodien y me cuiden, que el Espíritu Santo permanezca encendido en mí. Ven Espíritu de Dios, lávame y restáurame, y hazme, Señor, digno de ese amor de Dios. Prepara mi cuerpo y mi alma, mi mente, mis pensamientos y mi corazón. Aquí los presento, Dios, ante ti. Ayúdame a ser renovado. Pon en mí un corazón puro, Señor. Toma este jarro y pártelo y hazlo de nuevo, mi Dios. Tú mi alfarero, tú mi todopoderoso, yo soy tu criatura manchada, pero arrepentido, Señor. Y aquí vengo para que tú hagas una obra nueva según tu voluntad. Y por tu gracia y por tu amor de esta confianza en saber que existes, obres en mí. Y me ayudes a ver donde antes no podía. Y que pueda escuchar tu voz, Señor. Que pueda vivir mi vida para agradarte. Que pueda vivir mis días preparando un lugar allá en aquel mundo nuevo y eterno. Que de hoy en adelante, Señor, mi meta sea el cielo. El poder llegar a verte cara a cara, mi Cristo. Aquí levanto mis brazos para que me ayudes a creerlo, oh Dios del Altísimo. Oh Dios de la vida. Oh Dios Padre, mírame Señor, mira mi deseo de poder aumentar mi fe y mi confianza en ti, que aunque mi mente hoy no pueda comprenderlo, un día pueda ser lo suficientemente limpia y llena de ti para ver y creer que hay un mundo nuevo, en un lugar sin dudar y saber que tú desde allí puedes hacer grandes maravillas en nosotros. Padre, toma mi corazón abierto a tu grandeza, Dios mío y Señor mío, obra en él. Sana, Señor, todo cuanto tienes que sanar, te ruego. Calma nuestras angustias y nuestros miedos, Señor. Calma nuestra impaciencia. Calma nuestra falta de fe, de amor. Transfórmanos según tu voluntad. Hoy me entrego a ti, hoy me entrego del todo a ti, amado Dios. Cuerpo y alma me diste, y aquí ante ti las presento, Padre glorioso, en el nombre de Jesucristo. Padre glorioso y misericordioso, por los méritos de la infancia de tu amadísimo Hijo Jesús, nuestro divino niño y Señor. Obra en mí, en mi favor. Y lávame de toda impureza y lávame de toda maldad.
Líbrame, Señor, de todo mal pensamiento. Lávame de esos deseos impuros, oh Padre, que me quieren y me intentan arrebatar un lugar en el cielo. Padre, no lo permitas. Padre, ayúdame a ver y a retomar el camino. Ayúdame a perseverar. Me encomiendo a ti, mi Dios, y que tu gracia me alcance y me acompañe, y que pueda establecer contigo esta hermosa relación, mi Señor, hasta que un día cara a cara yo pueda verte. Mientras tanto, y llega ese día, ayúdame a vivir a tu lado y muéstrame el camino hermoso de la vida y enséñame a amar con esa gran esperanza. Gloria a ti, mi Dios, grande y soberano Señor, te alabo y te bendigo. Que tu gracia y tu amor me acompañen. Que venga, Señor, en mi defensa. Señor, te pido que guardes mi mente de los odios, de ese veneno que mata el alma. Guarda mi mente de las amarguras. Libra mi mente y mi corazón de los rencores, esos resentimientos, esos deseos de venganza y de todo enojo, Dios. Ven a defenderme de la perversidad satánica y sus demonios. Yo quiero estar limpio delante de ti. Perdona mis pecados y ayúdame a perdonar a los que fallan en mi contra, de aquellos que me hieren, de aquellos que traicionan. Que yo pueda tener un corazón como el de Cristo, Padre, para que perdonando, tú me concedas perdón y me lleves a aquella gloria nueva y eterna. Yo te alabo y te bendigo, mi buen Dios, y te doy gracias y proclamo tu grandeza de Dios y Señor, soberano y eterno Rey. Y aquí, Señor, postrado ante ti, te ruego, ayúdame a perseverar de tu mano. Aumenta mi fe y mi confianza en ti. Ayúdame, Señor, a sentir deseos de cada momento a tu lado, de vivir estos momentos, estos encuentros contigo, mi Cristo, sabiendo que estás aquí a mi lado. Yo te doy gracias por estos momentos donde tú estás dispuesto a recibirme en cualquier instante. Y te doy gracias por este preciso momento que aquí estás a mi lado, Dios. Abrázame, lléname de fuerzas nuevas, Señor, sana este corazón, sana estos miedos esta alma, perdona este indigno pecador, os ruego, Padre glorioso, y regálame una nueva oportunidad para vivirla ahora a tu lado, Señor. Bajo tu amparo me acojo, Padre, y también me refugio en la Santísima Virgen María, Madre tuya, Jesucristo, Dios y Señor nuestro. Santa Virgen Madre, tú que ahora estás en el cielo, te ruego, intercede por mí delante de nuestro Señor Jesucristo, para que Él eleve un clamor de misericordia a nuestro Padre en nuestro favor. De los que aquí estamos postrados ante ti, Santa Señora, tú que supiste vivir el dolor sin perder la esperanza, sin perder la confianza, y nuestro Padre lo vio en tu corazón y en tu mente, guardabas en el silencio de tu corazón aquellos terribles momentos y desprecios, aquel momento de la amargura cuando azotaban a nuestro Señor, oh Virgen Madre, cuando lo viste esclavado en la cruz, agonizante, cuánto dolor. Y nuestro Padre te premió. Lo pudiste volver a abrazar. ¿Quién podía imaginar volver a abrazar a su hijo después de 3 días de haberlo enterrado? Y por tu fe, Santa Señora de los cielos, soy Madre nuestra y Madre de Jesús, esposa del Espíritu Santo, amor del Padre y del Hijo. Santa Señora, ruega por nosotros. Perdona nuestra miseria y nuestras ofensas a ti, Señora Santa Madre. Que tu amor nos alcance la gracia de nuestro Señor Jesús. Porque Él en nuestro favor, si tú le pides, obrará, sentenciará. Santa Señora, ayúdanos
Cúbrenos bajo tu manto y defiéndenos del demonio que nos acecha. Santa Madre de Dios y Madre nuestra, gracias. Gracias por ese amor. Gracias a ti, Jesús, por permitirla llamar Madre a nuestra Santa Señora, la Santísima Madre tuya. Ahora, Madre nuestra, gracias, Jesús. Gracias, Padre, que nos has escuchado. Gracias, Dios, por tanto amor sin merecer. Te entrego a mi familia, a mis hijos más rebeldes. Toma mi corazón y permíteme reconciliarme con todos y abrazar y perdonar. Yo elevo mis brazos al cielo y recibo tu santa bendición en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, que me acompañe siempre. Amén.